Il aux syllabes de flamme. Jamais ton nom ne fut plus cher à mon âme. Il ne fut plus doux à mon cœur. Il aux syllabes de flamme. Madagascar. Quelle résonance! Les mots fondent dans ma bouche. Le miel des claires saisons dans le mystère de tes cives, Madagascar. Je mords ta chair vierge et rouge avec l'âpre ferveur du mourant aux dents de lumière, Madagascar. Un viatique d'innocence dans mes entrailles d'affamés. Je m'allongerai sur ton sein avec la fougue du plus ardent de tes amants, du plus fidèle, Madagascar. Qu'importe le ululement des chouettes, le vol rasant et bas, des hiboux apeurés sous le faîtage de la maison incendiée. Ah, les renards qui lèchent leur sale peau puante du sang des poussins, du sang auréolé des flamants roses. Nous autres, les hallucinés de l'azur, nous scrutons éperdument tout l'infini bleu de la nuit, Madagascar. Oh, l'ivresse, l'ivresse suprême de l'étreinte qui ne se relâche pas de tout le jour, de toute la nuit des siècles, Madagascar. C'est moi, le danseur qui t'éprise au tournant mortel du destin, retenu tes pas sur l'abîme, jeté aux quatre vents du ciel, la vieille nappe des 5 centimes où frissonnait sous l'aigre souffle des larrons ta nudité d'Empella royale, Madagascar. Nulle main, oh nulle, ne saurait dénouer le lien ni rompre l'éternité de la magie. C'est moi, le ravisseur, qui m'en revient, ô fiancé, des bords glacés du septentrion. Moi, le myste du soleil, enfant chéri de l'aurore. Ceux-là, qui m'ont craché en plein visage, traîné ton et mon nom dans la boue et la fiente de leur langue. Ceux-là, mon innocence éclatera sur leur crâne avec la violence et le feu roulant de la foudre pénultième sur la cime du vent gabé. La tête tournée à l'aube levante, un pied sur le nombril du ponant et le tirse planté dans le cœur nu du sud. Je danserai, ô bien-aimé, je danserai la danse éclair des chasseurs de reptiles, Madagascar. Je lancerai mon rire mythique sur la face blême du midi. Je lancerai sur la figure des étoiles la limpidité de mon sang. Je lancerai l'éclat de ta noblesse sur la nuque épaisse de l'univers, Madagascar. Mais ce soir, la mitrailleuse racle le ventre du sommeil. La mort rôde parmi les champs lunaires d'hélice. La grande nuit de la terre, Madagascar. Qui soufflera de nouveau mes ancêtres dans l'antiba du ralliement et de la paix? Qui fera retentir la kayamba sonnante, Madagascar? Ici, le cercle étroit de la prison éclate. Et le mur, et toutes les barrières, et toutes les consignes éclatent. Et la gueule des Molochs et la langue de toutes les vipères anachroniques. Vaine l'étreinte des horizons, la voûte même du ciel éclatera, Madagascar. Je te salue, île, les confins de mes tourments. Je t'adore. Ta beauté, ma droite, la brandit jusqu'à la hauteur des astres, Madagascar. Une torche sur mes épaules, la volonté de ta grandeur, le serment en a pris racine au coin de l'habitat des morts. Témoin, toi-même et les ancêtres, Madagascar. Le sang clair bu par les tombes consacre à jamais de l'élu la noce rouge avec la race, Madagascar. L'immensité de ta légende, le renouveau de ton renom ont pris l'espace pour mesure. Mon amour fixe l'infini et ma foi fixe la durée, Madagascar. Mais quel sorcier borgne, sans entendre l'appel sublime des oracles, ont mouché la flamme des riches espoirs, qui fit du sang de la démence, qui fit jaillir la source noire empoisonnée pour en maculer ta gorge lustrale, innocence. Nous pleurerons 100 ans, nous pleurerons 1000 ans. Pleure, Madagascar, pleure, de la cime des monts tombe. Et s'étend sur toute la plaine l'ombre aveugle de la faux. Maudite soit l'inique idole qui s'en vient d'un geste fou, fausser l'élan des jeunes pousses, l'essor des épis jaunissant. Pleure, Madagascar, pleure. Vides seront demain les greniers de l'espérance, vides les champs jadis peuplés de pollen et de lumière, un haut papan de cris perçant à la croisée des quatre brises.
Nos malheurs gorgent les corbeaux et nos jeunesses les tombeaux. Pleure, Madagascar, pleure. Ne troublera pas de ses gloses les étangs moirés du déclin. Cette sarcelle abandonnée aux cruautés des sables blancs. Perdront bourdons, perdront murmures vos ruches, villages de l'Est. Nulle voix d'allégresse aux portes des remparts. Dans le puits de l'enceinte, nul corps au suppléant ne baignera l'offrande des chastes de puberté. Et sur la piste des savanes, nul pâtre à l'œil de voyant ne vous mènera boire à la fontaine de Milan. Ô lent troupeau du crépuscule, pleure Madagascar, pleure. Le deuil a planté son couteau dans la poitrine de la race. La sagaie ivre a transpercé les cœurs aveugles des chimères, nos flancs hantés de déités. Dans la caverne du silence, agonise tes fils blessés. Pleure, Madagascar, pleure. Sous l'empire de quel démon danse au seuil de la clairière ces barbares nés de la nuit, promis au festin de l'histoire. Nous pleurerons 100 ans, nous pleurerons 1000 ans. Maudites à jamais les iniques idoles qui trompèrent de si riches ferveurs, maudites et 70 fois maudites. Une femme aussi pleurera, une femme à la ligne à Soumboul pleurera, pleurera, pleurera. Mais d'avoir engendré l'innocence, elle scindera l'emblème des dieux, chère Amazon des héroïnes. Pourtant, qui dira, il, la femme altière du destin, le sang des cyclones, le sang des moussons, n'est-ce pas le signe de ta vie, Madagascar? Ils ont marqué tes côtes, tes plaines et tes plateaux, la pourpre immuable étendue sur l'éclat royal de ton sein. Passera la tourmente, comme ont passé les tempêtes millénaires qui ont mordu les 8 hausses de ta naissance, noble héritière des eaux. Ta grâce est fille des orages, ta force est sœur des ouragans. Ton totem, l'aigle, ami des foudres, Madagascar. Tu poursuivras, il, ton sommeil à peine interrompu, ton sommeil de déesse calme, allongé au bras du temps, dans ton nid d'algues et d'embrun. Ta pose, île chère, ô mon pays, le défi magnifique au carrefour des océans, à la rencontre des continents, la ronde folle des pirogues, dans le conflit double des courants. Toi, île, le goût de ta gloire nous a lancés sur le gymnase des 5 mondes. Ton culte nous a saisis avec la puissance de 7 mythes, île fabuleuse, Madagascar. Tu es l'incomparable, ta solitude, l'hymne absolu des flots. Sans répit, depuis l'origine, ils ont fondu leur voix riche aux riches mélodies pacifiques, atlantiques, indiens. Rien que pour célébrer tes merveilles, jour et nuit, quel balbutiement des hommes, la rumeur vaine des corbeaux, quelle louange, Madagascar, quel psaume, ô déesse, tant d'éléments à tes pieds, tant de puissance à ta mémoire, qui sommes-nous? Néant. Mais tous les héros de la race signent le pacte des 3 mers, le pacte amoureux des eaux bleues, Madagascar. Déjà, tes flancs sont rouges de nos rêves tressés depuis l'aube des temps épiques, rouges du silence des morts, le vœu muet des ancêtres. Rouge des morsures du soleil, le songe infini de la terre, Madagascar. Toi-même, île, prise dans les raies des alizés, tu apparais rouge, Madagascar. Inaltérable phare sur les rangs étroits des récifs, la rade au bout de l'aventure, le havre enchanté du matin. Ô île, folle et folle au ras du nombril, le démurge qui caresse le suspense au bout de la nuit, du rythme infini des planètes. Dans la mare du vieillageon, le crapaud rouge se déchaîne, le fleuve divin suit son cours, rectiligne depuis la source, ton sort prévu depuis toujours jaillira du fond des ténèbres. Les courbes brusques du chemin reprendront ta ligne éternelle, Madagascar, refleuriront les orchidées sur les sentiers du Minabé, les roses referont la haie aux marches rouges des monts bleus, les tourterelles de l'Imangue roucouleront d'un ton majeur et pareront les branches vertes, les saondras du beau printemps. La mer, en mal de confidence, au giroflié de Manambia, révélera une voix cosmique du dialogue inachevé. Ô faste renaissant de l'aurore, quels yeux soutiendront ton splendeur? Qui chantera l'apothéose sans nom?
Seront morts tous les prophètes, seront morts tous les devins, égorgés les fiers athlètes, égorgés les précurseurs, closes les lèvres des poètes. Qui donc, qui chantera ? Il, l'apothéose du jour serein, la somme ardente de ta vie. Qui donc, qui chantera ? Quel mortel au front faste connaîtra du pur rayon les caresses tant désirées, le baiser tant attendu, l'étreinte des bras invisibles ? Un mot, il, rien qu'un mot, le mot qui coupe du silence, la corde serrée à ton cou, le mot qui ronge de l'être du cadavre transfiguré dans le ventre de la main. Des pierres danseront les trépassés, et l'homme et la femme, et les morts et les vivants, et la bête et la plante, tous se retrouvent haletants dans le bosquet de la magie, là-bas au centre de la joie. Un mot, il, rien qu'un mot, le mot unique de la vie, le mot premier, le mot dernier, un mot comme la lance, un mot comme l'éclair, vieux comme la genèse, jeune comme le jour, un mot de pure essence et de pure clarté, un mot d'éternité fait de rêves sans nombre, le mot de l'âge d'or, le mot sur le déluge, le mot qui fait tourner le globe sur lui-même, la fureur des combats, le cri de la victoire, l'étendard de la paix. Un mot, le, il, et tu frémis. Un mot, il, et tu bondis. Cavalière océane, le mot de nos désirs, le mot de notre chaîne, le mot de notre deuil. Il brille dans les larmes des veuves, dans les larmes des mères et des fiers orphelins. Il germe avec la fleur des tombes, avec les insomnies et l'orgueil des captifs. Il de mes ancêtres, ce mot, c'est mon salut. Ce mot, c'est mon message. Le mot claquant du vent sur l'extrême imminence. Un mot. Du milieu du zénith, un papon ivre fonce, siffle aux oreilles des quatre espaces. Liberté, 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 liberté. L'écolance, la nouvelle, au rond-point des horizons, du grand geste de l'augure. Liberté, une charge dans la nue, des signes sur l'arc-en-ciel, du passe. Liberté, une marche sur la terre, des signes sur les tombeaux, des ancêtres ressuscitent. Liberté, les survivants de l'histoire, les témoins des jaseux bleus, renaissent dans leur jeunesse. Liberté, l'homme rit dans la rizière, l'aïeul au pied du couchant, la femme au bord des fontaines. Liberté, les pies fauchées se redressent, l'herbe morte reverdit, la grange dans l'abondance. Liberté, l'enfant siffle sur les cendres, le zébu le long des champs, la génisse sur la digue. Liberté, sous l'arbre au sein du village, le sang des fraises aux dents, les filles mènent leur ronde. Liberté, les cantiques de nos pères, les refrains noisés d'oubli, reluisent dans la lumière. Liberté, des voix fraîches par les routes, des voix fraîches par les airs, des voix fraîches dans les astres. Liberté, les ébats de sang laveuses sur les bondes du midi, l'appel du manangalaise. Liberté, les liliales mélodie sur les rives du Mangour, les sarcelles psalmodies. Liberté, sur les pentes du Licoupe, perdu versant de la Sourde, les roseaux entrent en transe. Liberté, dans les bois de Mandrosès, les amants du paradis dévorent des morceaux d'astres. Liberté, tasse se décompose, des rubans de tourbillon festonnent les soirs d'Alaout. Liberté, le Maningo s'empoupe, le petit beau rugit, le mananal déborde. Liberté, tonne, tonne sur l'encarte, la fille de l'oiseau bleu pleure de joie insensée. Liberté, la foudre frappe les cimes au réveil, dans Bondrombé, au son grave du bois mâle. Liberté, une cordillère de flammes, la brousse confusion, la forêt vierge s'embrase. Liberté, nomade tend sa lance, le devin prend l'orient sur des larmes rénovées. Liberté, une flûte en la vallée, un bouvier sur la hauteur, la savane est en délire. Liberté, l'oiseau grand parlemente avec l'élu de l'azur, ô céleste rhapsodie. Liberté, la cantilène de l'âtre, l'insigne des fondateurs, tout n'est plus qu'une harmonie. Liberté, le vent souffle, liberté, le ciel vibre, liberté, le sol tremble, liberté, liberté sur ceux des cimes, liberté sur ceux d'en bas, liberté dans la cabane, liberté dans le palais, liberté sur toutes choses, liberté sur tous les fronts, dans le velouté des roses, dans la corolle du cœur, liberté sur la grande ville, liberté dans le vieux bourg, liberté sur la poussière, liberté sur le caillou, fleur éclose aux hespérides, tu jonches tout le pays de pétales innombrables. Liberté, oh, liberté, parmi l'immense liesse,
Toi-même, il, tu n'es plus la tête, la cheville, qu'un frisson de liberté. Il, à la face royale, sur le socle restauré, ta statue en perles fines, des coquilles de la mer et des larmes de nos rêves. Liberté. Il, à la face lyrique, nous chanterons 10 000 ans, nous chanterons 100 000 ans, le poème de la race, un seul titre, liberté. Il, à la face mystique, à l'orée du bois hanté, la vache torve médite, rouge combat de taureau, teint du signe de la piastre, ton zébu fend le vent d'ouest, l'animal emblématique, peuple ton ordre authentique, liberté. Il, à la face incarnée, tes vierges de la tribu, Zira est ton inspiré, nous conquerons ton tir, Zira chant, Zira danse, liberté. Zira, pur assent, à son boule, princesse du Mandabé, sœur des lunes fatidiques, Zira, aux yeux d'arc-en-ciel, Zira chante, Zira danse, liberté. Zira, au nom de légende, conçue avec le soleil, de miracles de ta baie, du haut d'octante saison, Zira rire, Zira crie, liberté. Zira, forme de ta forme, symbole de ta fierté, une fleur de l'origine, plantée au cœur des remous, Zira aime, Zira prie, liberté. La vallée, multicorde, d'un air jamais entendu, berce tes hautes syllabes et des lèvres de Zira, ses feuilles et litanies, liberté. Mais au col de la montagne, s'assemble pour t'acclamer les pèlerins de la joie. Ils s'en viennent de partout, sans souci et sans bagage, les repris de la liberté qui célèbre tes mystères à l'autel du jour levant. Île heureuse et délivrée, Saheli dansera, Swahili dansera, Bakuli dansera, et Fao dansera, et Nolo dansera. La tribu n'est que danse, liberté, la danse à cinq images, la danse du Milan, la danse de la rose, la danse du soleil, la danse de l'eau claire et la danse du feu. Île heureuse et liberté, mais des vierges danseuses, c'est toi seule, ô Zira, c'est toi la préférée du charme de tes seins. Se lève comme un astre au rythme inattendu, la danse de la race, liberté. Zira, prêtresse nubile, en guirlande de ferveur, à tes hanches se suspendent la grâce des temps premiers, la danse immémoriale qu'on dansait autour des dieux, les alphas de la lignée. Liberté, liberté, ô île heureuse, la robe d'un seul tenant, promise au soir de nos noces, faite de soie et de lin, la tunique sans couture, seule séante à ton corps, île heureuse et délivrée, liberté sur l'or infini des grèves. Deux mains jumelles se lèvent, bénisseuses de l'azur, des prières se profilent sur l'immensité du siècle. Une mère fait l'offrande du plus adoré des fils au triomphe de la cause, liberté, île heureuse et délivrée, mon nom se noue à ton nom et le pacte se prolonge dans les zones de la mort, île heureuse et délivrée, liberté, île aux syllabes de flamme, jamais encore ton nom ne fut plus cher à mon âme, jamais encore ton nom ne fut plus doux à mon cœur, Madagascar, libre, libre, prison d'Antananarivo. Antananarivo, mai 1947, Jacques Rabé-Balanchard.